Toj naqil li xchaab'il esilal li San Juan. Xb'aan naq a'in xtiqom rib' rik'in li xk'eeb'al rib' li kutankil li Qaawa' li kik'ulman chaq sa' xninq'enkil li Ralankil. Jo'kan naq chi anchal qach'ool qatikib'aq li ninq'e a'in re xch'olaaq chiqu li xnimal xrahom li Dios choq' qe, tooxaqliiq sa' komonil ut yooqo chi b'ichank chi sa qach'ool rik'in li qab'ich naqataw sa' li perel 41. Sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, li Dios K'ajolb'ej ut li Dios Santil Musiq'ej. Escuascuitzin sa' li kutan anaqwan, xkab' domingo re li hoonal ordinario xkutankil li Qaawa', li simaatan ut li tuqtuukil usilal nachal rik'in li Dios li qaYuwa' ut rik'in li Qaawa' Jesukriist chi wank taxaq eerik'in. Ma sa sa' leechool. Bienvenidos todos entonces a la parroquia del Calvario, a la casa de Dios, para celebrar con toda la iglesia en este domingo la resurrección de Jesucristo. Bienvenidos todos los que por medio de la página de la parroquia del Calvario se unen también a nuestra celebración. Vamos a recoger ahora para poner en la presencia del Señor las necesidades de todos ustedes y de sus familias. También vamos a dar gracias en honor del Cristo de Esquipulas de la familia López Koch. También pedimos por la vida, trabajo para Carmen Bin, por sus hijos Lep Bin, nietos y bisnietos. Pedimos por también el negocio de Carmela Chiquín Bin, Carlos Juárez, Gustavo Juárez Chiquín, Carla Juárez Chiquín, Otoniel Juárez Chiquín, Daniel Juárez Chiquín. Pedimos también salud, trabajo y bendición para Isabel Caal, Norma Isabel, Vilma, Leticia, Verónica Everil, Everilda, todos de apellido Popcal. Pedimos por Alison Danna Nicole, Max Pop, Christopher Bryan, Rodrigo Todd Pop, Abelino Max Coy y por la prosperidad de la tienda Nicole. También pedimos por Leiby David Todd Scholl a sus 40 días de nacido. Pedimos también por Rudy Alexander Chenkok y la salud de Vicente Chencal, María Isabel, Isabel Choc-Ak, por María Isabel Kim, también por los estudios y la vida de Jennifer Alejandra Cristabella Pou Pacay y Nancy Bak Pacay. Pedimos por la familia de Esteban Poucoy, Francisca Pacay, Lidia Esperanza Pacay, William Cristian Daniel, Sheina Isabel Max Chomo, Claudia Isabel Pacay, Oscar Lisandro Max Chomo. Pedimos por Jaime Estuardo Guana Botzok. Pedimos también por la vida y estudios de Álvaro René, Neri Neutali, Aurelia Botzok, Pedro Botzok, Sebastián Botzok y Blanca Rosa. Y Salisatil Mishain Nayechi Mangashui Sashkabaebli Kamenak, Alfredo Pacay Pizza, Alfredo Choc, Adelaida Tot Chocoj, Felipa Cacao Tot, Elvira Pacay Cacao, Imelda Pacay Cacao, Rodrigo Pau, a los 2 años de su fallecimiento, Vicenta Pop Pau, Lorni Marcela Bach Pop, Mariano Cucteyul, Victoria Pop de Q, Lorenzo She, José Caal, José Luis Pou, Alejandro Ac, al cumplir 29 años de fallecido, Rosario Ac, Emilio Sacrab, Ud Claudia Maribel Bach Pacay. Escuasquitzin, Anacuan, Laolio Quechis ni Quejinkil, Liloclas Mayej Ain, Expencuachicapat, Escuibali Camac, Chirulica Dios. Thank you. Li Nimajwal Yos chiruxtaana ta chawu, chixkuy chisach taxaq qamaak, xoxk'amaq taxaq sa' li junelik yu'am. Tijoko. At kanimajwal ut junelik Dios. Laa'at aj awab'ejihom re li choxa choch. Chawab'i taxaq rik'in xnimal aarahom li natz'aama aawe laatenamit, ut chak'e taqenaq junelik chi b'eek li qayu'am sa' xb'ehil li tuqtuukil usilal. Sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesukriist laawalal, a' li na'awab'ejin aawochb'een, sa' xjunajil li Santil Musiq'ej ut a'an Yos junelik junq'e junq'e kutan. Li propeet Isaías sa' xb'een raqal raatin li Yos yooqo chi rab'inkil anaqwan, naq naxk'e chi kutankil chiqu jun reheb' li ch'ina'usileb' utz'u'ujinb'il ru aatin re naq tqataw xkawilal qach'ool sa' li qoyb'enihom rik'in li Yos jo' naq a'an wank royb'enihom qik'in. Qak'ehaq qach'ool chi rab'inkil. Raatin li Yos tz'iib'anb'il sa' xhu li propeet Isaías naxye chi jo'ka'in, Xb'aan xraab'al Sión ink'a' tinkanab' aatinak, sa' xk'ab'a' Jerusalén ink'a' tinkanaaq chi ch'anch'o, toj reetal taakutano'q li xloq'al li tiikilal ut taalemtz'uno'q laakolb'a-ib' jo' junaq saqen. Toja' naq chixjunileb' li tenamit te'ril li xtiikilal laach'ool, ut chixjunileb' li awab'ej te'xka'ya laaloq'al. A' k'ab'a'ej tate'xk'ab'a'in wi', a' li taak'ehe'q aawe xb'aan li Qaawa'. Jo'kaqat ch'ina'usil koroon sa' ruq' li Qaawa', jo'kaqat xmatq'ab' li awab'ej chi ru'uj ruq' laaYos. Ink'a' chik taayeemanq aawe tz'eqtaananb'ilat, chi moko taak'ab'a'in chik, sachalk na'ajej taayehe'q b'an aawe, Aj k'ojob'anel inch'ool, ut laach'och' tixk'ab'a'in ixaqilb'il. Xb'aan naq li Qaawa' tixk'ul tz'aqal xch'ool aawik'in ut laach'och' taak'ame'q jo' jun ixaqilb'il. Jo' naq li saaj winq taasumlaaq rik'in li tuq'ix, jo' ajwi' naq taasumlaaq aawik'in laj kab'lanel aawe, jo' xsahil xch'ool li b'eelomej xb'aan li xsumraam, jo'kanaq ajwi' laaYos aawik'in. Raatin li Yos. B'ichomaq junaq ak' b'ich cho'q re li Qaawa'. B'ichomaq junaq ak' b'ich cho'q re li Qaawa'. B'ichanqex cho'q re li Qaawa' chixjunilex li wankatqex sa' ruuchich'och'. B'itqanqex sa' xk'ab'a' li Qaawa', chek'ehaq xloq'al li xk'ab'a'. Jultikomaq li xloq'al, yehomaq li xninqal ru xb'aanuhom reheb' chixjunil li tenamit. Jwal nim xwankil li Qaawa' ut xk'ulub' xloq'oninkil. Wiq'lanqex chiru li Qaawa' sa' li xloq'laj na'aj. Chexuwa ru chixjunilex li wankex sa' ruuchich'och'. Yehomaq reheb' li poyanam, Li Qaawa' na'awab'ejink. Kixk'ojob' sa' xna'aj li ruuchich'och' ut maajaruj taa'eek'anq. A'an na'awab'ejink reheb' li tenamit sa' xyaalal. Chiru li Qaawa' xb'aan naq chalk re, chalk re li raqok aatin sa' xb'een li ruuchich'och'. Tixjolomi li choxach'och' sa' tiikilal ut tixb'eresi chixjunileb' li tenamit jo' chanru xchaab'ilal li xch'ool. San Pablo sa' xb'een xhu tz'iib'anb'il cho'q reheb' laj Corinto. Naxk'e xkawilaleb' xch'ool li komonil re naq junelik kawaqeb' xch'ool rik'in li Yos li rahok. Jo'kan naq naxch'olob' xyaalalil li si maatan a'in chiruheb'. Qab'ihaq sa' komonil. Raatin li Dios tz'iib'anb'il sa' xb'een hu li apóstol San Pablo cho'q reheb' laj Corintio. Ex was wiitz'in, jalan jalan li qamaatan, ab'an li Musiq'ej a'an ajwi'. Jalan jalan li k'anjel, ab'an li Qaawa' a'an ajwi'. Jalan jalan li qab'aanuhom, ab'an jun ajwi' li Dios li naxb'aanu chixjunil rik'ineb' chixjunileb'. K'eb'il reheb' li junjunq li xmaatan li nak'utunk wi' li Musiq'ej re li rusilal chixjunil. Wank xmaatani rik'in li Musiq'ej xnimal k'a'uxl re aatinak, jun chik xmaatani aatinak chirix chaab'ilal k'a'uxl li nachalk rik'in ajwi' li Musiq'ej. Wank chik xmaatani xpaab'aal rik'in ajwi' li Musiq'ej. Wank k'eb'il xmaatan re xk'irtasink rik'in li junjunq chi Musiq'ej. Wank chik xmaatani re xb'aanunkil sachb'ach'oolej. Wank k'eb'il xmaatan re aatinak jo' propeet. Wank xmaatani xnawb'al ruheb' li musiq'ej. Wank ajwi' xmaatani aatinak sa' jalanil aatin li ink'a' natawmank ru. Wank chik k'eb'il xmaatan chi xch'olob'ankil xyaalal eb' li aatin a'in. Ab'an chixjunil a'in ajwi' li junjunq chi Musiq'ej nab'aanunk reheb' ut a'an naxjek'i re li junjunq jo' chanru naraj. Raatin li Yos. Yooko chi rab'inkil anaqwan li xyu'amihom li San Juan chirix li Jesus, ut a'in jun yu'amihom li naxto' xch'ooleb' naab'aleb' chik li poyanam chixtaaqenkil li Mesias, li Jesus. A'an jun poyanam li naxk'e chi kutankil li xnimal xloq'al li muqmuukil yaal li Dios. Tooxaqliiq sa' komonil re xk'eeb'al xkawil qach'ool chi rab'inkil li na'leb' a'in rik'in b'ichankil li Aleluya. Li Dios xoxb'oq sa' xk'ab'a' li chaab'il esil chi tz'aqonk sa' xloq'al li Qaawa' Jesukriist. Aleluya. Erikinata xakli kakwa Dios. Liex chavile silali kakwa Jesucrist, tzibambilex van San Juan. Oxejerak chik a'an, kikuan jun li sumlak aran Canaán, sa' xteepal Galilea, ut wank li xna' li Jesus aran. Kib'oqe'k ajwi' li Jesus rochb'eeneb' li xtzolom rik'in li sumlak. Ak kilajk xb'inul li sumlak li xna' li Jesus kixye re, Maak'a' xb'ineb'. Kichaq'ok li Jesus ut kixye re, K'a' taawaj we, at ixq? Maaji' nawulak linhoonal. Kixye li na'b'ej reheb' laj k'anjel, B'aanuhomaq li k'aru tixye eere. Wankeb' aran waqib' li pek kuk neke'k'anjelak reheb' laj Judiiy re xch'ajob'resinkil rib'eb'. Ka'kab' malaj oxox kok' kuk naxkuy li junjunq. Kixye li Jesus reheb', Nujob'resihomaqeb' chi ha' li kuk. Ut ke'xnujob'resi chi us. Toja' naq kixye reheb', Lekomaq anaqwan ut k'amomaq re laj kululula. Ut eb' a'an ke'xk'am. Naq laj kululula kixyal li ha' jaltesinb'il chik cho'q viin, a'an ink'a' naxnaw b'ar ta xchalk, ab'an eb' laj k'anjel li xe'lekok chaq re li ha' neke'xnaw, kixb'oq chaq li b'eelomej ut kixye re. Chixjunil li poyanam xb'enwa neke'xk'e li chaab'il viin ut naq ak xe'k'ojlaak xch'ool aka' chik li ink'a' chaab'il. A'ut laa'at xak'uula li chaab'il viin toj anaqwan. A'in kixb'aanu li Jesus cho'q xtiklajik eb' li eetalil aran Kanahán sa' xteepal Galilea. Kixk'ut li xnimal xloq'al ut eb' li xtzolom ke'xpaab' a'an. Raatin li Qaawa'. Queridos hermanos, ante todo le damos las gracias al grupo de las Cuasbanelas Bichanel, de la comunidad de Guadalupe Satís, que hoy nos acompañan en esta Eucaristía con el servicio de la música, el canto, las municiones, las lecturas. En la iglesia antigua se consideraba litúrgicamente que la Epifanía del Señor se mostraba en tres momentos diferentes. Para nosotros, lamentablemente, la Epifanía se ha reducido al Día de los Reyes. Pero la iglesia antigua, y teníamos, tenemos todavía una antífona que junta las tres realidades, la iglesia antigua celebraba que la manifestación del Señor no solamente se cumplió el día de la visita de los reyes, cuando ellos vieron la estrella por la cual se les manifestó y los llevó a su lugar en Belén, como dice el texto de Mateo, que leímos hace unos domingos atrás, y se manifestó Jesús a los pueblos paganos, sino también en el bautismo del Señor, la fiesta que celebramos el domingo pasado, con la voz del Padre, este es mi Hijo amado, en quien tengo puesta mi predilección. Y la tercera manifestación del Señor precisamente la relata el Evangelio de Juan de hoy, que es Jesús que manifiesta por primera vez su gloria en este portento en las bodas de Caná. Por otro lado, podríamos decir que este texto de Juan es el único evangelista que lo tiene. Es el texto que cuando uno a los novios que se van a casar les muestra las posibilidades de lectura, enseguida eligen este, porque cuando escuchan seis tinajas de vino bueno, con 100 litros cada una, no lo dudan mucho, este nos gusta, padre, dice, para asegurarse un poco el buen suceso de la fiesta. Este texto también es un poco peculiar, porque si uno lo lee como la crónica, el relato de un suceso así tal cual acaecido, hay cosas que no condicen, hay cosas un poco curiosas. Sobre todo porque el primero que sonaría después de esta fiesta es el mayordomo. ¿Cómo un mayordomo no va a prever por los muchos invitados que en un matrimonio israelita, que era la gran fiesta del pueblo, como puede ser en el caso del pueblo quechí, cuando hay Sumlac, ahí toda la aldea está prendida, todo el mundo va, no solamente lleva su regalo, sino que también va a comer los tamales, el caldo y todo lo demás, el chocolate, ¿no? Era fiesta para el pueblo. Como un mayordomo no va a calcular la cantidad de vino y se les van a quedar por el camino secos como una lengua de loro. Por otro lado, qué curioso que la que se da cuenta de que le faltaba el vino no es precisamente ni el mayordomo ni sus ayudantes, sino una de las tantas invitadas a la boda, María, curiosamente, ¿no? Y por otro lado, uno ve el forcejeo entre Jesús y María, María que empuja un poco para que nadie quede mal en la fiesta, o al menos un poco con sed, y por otro lado Jesús que finalmente afloja y convierte el agua en vino. Es una manera de leer el texto, pero tal vez en la mentalidad del evangelista Juan lo que nos quiere decir es otra cosa. Lo quiero resumir así. Por suerte hoy no nos corre la radio. Hace frío afuera y acá adentro estamos más calentitos. Uno podría decir que desde la revelación bíblica, la historia de la humanidad y su relación con Dios es la historia de un matrimonio. Y en este matrimonio, entre Dios y la humanidad, ha habido de todo, como en los matrimonios actuales, los de siempre, los de hoy y los de mañana. Momentos claros, momentos oscuros, momentos de entendimiento, momentos de pelea, momentos de veracidad y confianza, momentos de mentira y de traición, momentos de fidelidad, al menos en deseo, momentos de resbaladas terroríficas e infidelidades, como se dice, sonoras, momentos de volver a empezar, momentos de perdón, momentos de volver a soñar que es posible hacer juntos un camino. Todo eso que hace a un matrimonio humano también ha sido la relación entre Dios y la humanidad. Fíjense, ustedes que saben mucho de Biblia, porque se les nota en la cara, si ustedes ven el matrimonio como signo, está en la Sagrada Escritura desde el inicio hasta el final. En el capítulo del Génesis todo comenzó, algunos dicen todo se pudrió, cuando Dios crea al hombre y dice, pobrecito, está tan solo, no tienen quien le tortee las tortillas, quien le haga la comida, quien le lave la ropa, vamos a hacerle una ayuda adecuada. Y se le ocurrió justamente, según el texto del Génesis, sacarle la costilla e hizo a Eva. Se casaron Adán y Eva y empezó el problema. Ahora está dando vueltas por las redes uno de esos videitos de TikTok de un hombre, un muchacho que lee con la señora al lado el libro del Génesis y dice, por tonto, el hombre deja a su padre y a su madre y se une a su mujer, y la mujer le pega y le dice, por tonto no, ahí dice, por tanto. Ahí empezó todo. En el tiempo de los profetas, el matrimonio sigue siendo la manera de expresar la relación entre Dios y la humanidad. Lo hemos leído hoy con buen suceso en el texto de Isaías, pero ya desde el profeta Oseas, ya Oseas muestra cómo el pueblo de Israel se prostituyó siendo infiel al Dios de la alianza, y sin embargo ese Dios de la alianza perdona a la esposa infiel y le da una nueva oportunidad. El Apocalipsis, ¿cómo se cierra? Con un matrimonio, el matrimonio de las bodas del Cordero. El Cordero que se casa con su pueblo, con la Nueva Jerusalén, y finalmente llega a plenitud el proyecto de Dios. Y en el Evangelio, ustedes se acordarán bien, Jesús comparó el reino de Dios con un banquete de bodas. Banquete de bodas donde algunos invitados no querían ir a la fiesta, otros fueron sin el traje de fiesta, y incluso algunos de las que fueron se quedaron dormidas, no se proveyeron de suficiente aceite y se quedaron afuera por sonzas. Esas sí eran tontas, ¿ah? Esas sí eran tontas. Y eso no es TikTok, ¿ah? Esas eran tontas. Y por último, el mismo Jesús va a hablar de sí mismo y Juan el Bautista va a hablar de Jesús diciendo que Jesús es el novio. Jesús va a decir, ¿cómo van a pedirle a mis muchachos, mis apóstoles que ayunen cuando el novio está con ellos? Pero llegará el momento en que el novio, ¿ah? El novio, el esposo va a ser, les va a ser quitado y entonces ayunarán. Es decir, nos guste o no nos guste, y por mucho que a veces nos pese y muchas otras veces, si somos sinceros, nos guste, porque se les nota también en la cara, la historia de la humanidad y su relación con Dios está expresada y vivida en términos nupciales, en términos matrimoniales. Y eso es lo que nos da trasfondo para el texto del Evangelio de hoy. Jesús es el que viene a restablecer la relación entre el pueblo de Dios y su Dios. Jesús es el que viene finalmente a dar la posibilidad de que, siendo nosotros todavía de barro, como crearon Adán y Eva según el Génesis, bueno, Eva era de hueso, dicen algunos que por eso es que las mujeres son a veces un poquito tercas, son más duras que el barro, pero esos son cuentos, ¿ah? Esos son cuentos. Nosotros que somos de barro, en el mejor de los casos de hueso, nosotros que todavía somos como esas tinajas de piedra, que lo único que podemos contener es agua para lavar por fuera, pero que no damos alegría porque el agua hidrata por dentro, el agua lava por fuera, pero el agua no alegra como alegra el vino. El vino es el que le da alegría al corazón del hombre, dice un salmo. Ese vino nuevo solamente nos lo puede dar Jesús. Y ese vino nuevo no va a estar hecho de uvas, ese vino nuevo va a estar hecho de la sangre de la nueva alianza, que se va a derramar cuando se acerque la hora de Jesús. Por eso Jesús le dice en este texto a María, mujer, todavía no ha llegado mi hora, no te apures tanto, el Padre tiene su tiempo. Otros textos, si se lo lee de otra manera, dice que María ayudó a Jesús a darse cuenta de que, en fin, que estaba un poquito medio dormido y ahí tenía que ponerse ya a valer. Pero bueno, son lecturas permitidas, pero no necesariamente dentro de la teología del evangelista Juan. Esa nueva sangre de la nueva alianza es la sangre de Jesús derramada precisamente en la cruz, porque la hora de Jesús será la hora de la cruz, la hora de la muerte, la hora de la gloria, la hora de la resurrección, adelantada para nosotros precisamente sacramentalmente en el misterio de la Eucaristía. Nosotros comulgamos cuerpo y sangre de Jesús, y Él es el único que puede hacer que nuestros corazones se llenen de alegría. ¿De alegría por qué? Porque Dios es nuestro no solamente Padre y Madre, creador y formador, sostenedor, sustentador, sino que Dios se ha casado con nosotros. Dios se ha casado con su pueblo, con la humanidad entera. Nos quiere como un esposo quiere a su esposa. Se alegra por nosotros como un joven novio se alegra de la novia, al menos los primeros tiempos, ¿no? Después, si no son fieles, pues la cosa se empieza a podrir. Pero bueno, siempre se puede comenzar. Dios no se pudre, los que nos podrimos y nos cansamos somos nosotros, pero Dios, y en Jesús nos lo ha mostrado, Dios siempre creyó en el hombre, siempre creyó en la posibilidad del hombre. Pronto nos dimos cuenta, y Él también, de que solitos nos hizo libres, nos deja la posibilidad de equivocarnos porque nos respeta la libertad, otro signo de su fidelidad y de su amor. Solitos nos embarullamos y nos embarramos. Pero Él no solamente nos quiere lavar con el agua de las purificaciones de los judíos que dicen acá, las tinajas para las purificaciones, los judíos no había COVID, pero se vivían lavando por una cuestión de pureza ritual. Dios no solamente nos quiere lavar, nos lava en el agua del bautismo, Dios nos quiere dar su espíritu, que es el que hace que la alegría de Dios, como el vino nuevo de Jesús, nos alegre la vida, nos alegre el corazón y nos dé el gusto y las ganas de vivir el matrimonio con Dios, personal, comunitario, eclesial, con ganas, porque esa es nuestra felicidad. Eso es lo que subyace debajo de este texto. Por eso este es un texto de epifanía, este es un texto de manifestación de la gloria de Jesús, si quieren adelantada, que se va a consumar el día de su pasión y de su resurrección. Realidad que hemos celebrado ayer en la fiesta del Señor del Calvario, del Señor de Esquipulas. Pero bueno, vamos a dejar a los novios, porque hay que darles algún changüí, que cuando se casen elijan este texto que tanto les gusta por los 600 litros de vino. Dios les ayude también a ellos para que les alcance, para que no se lo tomen todo y después pierdan el camino, y para que lo sepan compartir cada día entre ellos y con los demás. Porque ojo, también depende de nosotros, y con esto cierro, depende de cómo nosotros vivimos nuestras relaciones humanas, nuestras relaciones de noviazgo, de amistad y de matrimonio, como también en esta humanidad nuestra se hace presente la realidad del matrimonio de Dios con nosotros, el matrimonio de Dios con su pueblo, porque el Señor vino precisamente a moldear y modelar la carne y la sangre nuestra, nuestra humanidad, para poderla llenar de su divinidad. Tenemos que darle también materia al Señor, y ustedes saben bien que muy buena es la tortilla, pero primero hay que hacer el nixtamal y después hay que molerlo. Y después sí, empieza el trabajo artesanal del torteo, la comaleada, ahí es donde el amor, vieron que el amor calienta, ¿no? Pero también el amor purifica, el amor solidifica precisamente nuestros mejores deseos para poder después compartir con amor aquello que hemos cocinado, que el Señor ha cocinado en nosotros con aquellos que queremos. Ustedes lo van, entienden bien las mujeres porque viven en la cocina y hacen cosas maravillosas. Bueno, la vida, y con esto cierro, es una cocina. Y dependiendo de cómo actuemos adentro, comen bien y beben bien o pasan hambre y mueren de sed. Que Dios nos ayude. Escuascuitzin likakua Dios nachalk chika taubal. Unokoxbok estakenkili ralal chiachaban bilako. Jokan naktijoko chirulitiukuabej. Renak chiuxman ixpabankil saxixunili ruchichoch. Kayeak sacomonil, chuacoabi, atkakua. Re naq lix wankilal li Dios chik'utunq rik'ineb' li neke'xpuktesi re lix chaab'il esilal. Sa' chixjunil li ruchich'och' tijoqo, cho'awab'i taxaq at Qaawa'. Re naq eb' li obiisp, eb' li padre, eb' lix tzolom taq wanqeb' xch'ool junelik xk'anjelankil ru li Qaawa' rik'ineb' li ras riitz'in. Tijoqo chiru li Qaawa'. Re naq lix b'oqom li Qaawa' chixk'anjelankil ru li tiikilal ut li tuqtuukil usilal, chixtaw tz'aqal xsumehom rik'in li neke'awab'ejin re li junjunq chi tenamit. Tijoqo. Re naq li toj neke'xyu'ami wank chi munil rik'in lix maajo'il ru rajom li tz'ejwalej, che'xtaw ta xwanjik li Dios chiru lix yu'ameb' ut che'xkanab' ta rib' chi b'eresiik xb'aan lix musiq'. Tijoqo. Re naq li Qaawa' chirulaniheb' rik'in li tuqtuukil usilal ut eb' li sachb'al ch'oolej chixjunileb' li wankeb' sa' xninqal ru pleet rik'in xq'unal xch'ool li yookeb' chi k'achi'iik ut rik'in xseeb'al xch'ool naxb'oqeb' chixtaaqenkil. Tijoqo. Re naq rik'in qawanjik rik'in li Jesus, chiqakanab' ta qib' chi k'ojob'ank qach'ool rik'in xsahil li chaab'il uk'a' ut chiqakanab' ta ajwi' qib' chi tzole'k jo' ajwi' chi taqlaak rik'in lix metz'ew lix rahom. Tijoqo chiru li Qaawa'. Chacuavita xakatcacua samaomeb la kualalacajol. Joajui chaka chacuo sobtesiebta rikin ruchiom li raok. Ucha taklaebta espukte sinkili chavile silal. Renak hanakeb retalila kuanjik sakayank. Saishkaba li Jesucrist li kakua. Tesinkil li qamayej chiru li artal li Qaawa'. Naqaq'artes ajwi' qib' laa'o jo' aj kanawinel chirix xrahom li Dios. Ut naqak'ulub'a x'ak'ob'resinkil rajlal li qakub'iha' li nak'ehok qe xpuktesinkil resil xnimal xwankil li Dios, lix wankilal re li rahom. Ut li qab'ich naqatz'aqob'resi ru li qamayej. Yoqo chixkawresinkil naqataw sa' li perel 74. Li Ex was wiitz'in re naj amayej a'in, li we jo' ajwi' leere chiwulaq taxaq chiru li Nimajwal Dios Yuwa'b'ej. Tijoko. Chaketa xake at kakwa nak kakulubak tzakong sa li sa mukmu la mukmukil tial a'in xb'aan naq rajlal nak nakanimk'ei xjultikankil li mayej a'in natzaklok ru xk'anjelahom la kuxtan. Alityoyok unawab'ejin junelik junk'e junk'e kutan. Erikinata xakli kakwa Dios. Kakwa Eklesia kachol. Tiochinko chiruli kakwa. Relichi tial nakakulubat kakwa naklaoto banyo shinto lokonin chaku. An li kakangel nakatao kui kakolbal. An li tentosa kaben tialak baru tialak joke at nimajkual junelik Dios axkabali Cristo li kakwa. Xb'aan rikin li xolajik sakayank xoxkuaklesi salitanjenakokui. Rikin li xkami chiru cruz kixkuy kisach kamak. Sali rajik ru xoxke sa ak tiuam ut sali estakik kixte chiku li esbeil la nimajkual kuankilal. Sa xk'ab'a' a'an nakanima ru la loq'al ut kochb'eneb' li ángel kochb'eneb' li sant takasunb'icha chi jo'ka'in. Relichi tial nak santatat kakwa akuluma texnimaku xixunileb la kualalakajol xb'aan nak sa xk'ab'a' li Qaawa' Jesucrist ut rik'in xwankilal li Santil Musiq'ej nakayob'tesi nakasantob'resi xixunil rajlal nakachutub la tenamit rena chiru la loq'al la wankilal tixechi'i jun li loq'laj mayej jun surub'el xoxa chalen sa releb'aal saq'e toj sa rokeb'aal. Jo'kan at Qaawa' nakatzama chakuna sa xk'ab'a' li Santil Musiq'ej xasantob'resi taxaq li yeechi'om a'in li nakak'astesi aawe re natajala ru chi etzejkual xkik'el la walal li Qaawa' Jesucrist li kitaqlan chaq ke chi xnimankil junelik li loq'laj mayej a'in. Sa li k'oxin kik'astesik kixchap li wa kiyoxin ut kixloq'on aawu kijachi kixk'e reheb' li xtzolom ut kixye. Chekul ut chetzeka chijunilex a'in jun xakaalil li taak'astesik sa eek'ab'a'. Jo'kan ajwi' chirix li wa'ak kixchap li sek' kiyoxin ut kixloq'on aawu kixk'e reheb' li xtzolom ut kixye. Xek'ul ut xe'ruk'ak chijunilex chire li sek' a'in. A'in li sek' re linkik'el cho'q re li ak ut junelik sumwank, linkik'el li taa'oye'q sa' eek'ab'a' ut sa' xk'ab'a' chixjunileb' re xsachb'aleb' li maak. Cheb'aanu a'in re xnimankil injultikankil. Chikayab'asi li xnimal xloq'al li xsakrament li qapaab'aal. Jo'kan b'i', at Qaawa', at qaYuwa', naq yooko chi xnimankil li xkamik, li xwaklijik chi yo'yo ut li xtaqik sa' xchoxa laawalal, naq yooko ajwi' chi xyo'oninkil li xnimal ru xchalik, nokoyoxink ut naqayeechi'i chawu li yo'yookil ut santil mayej a'in. Chawil chakaya taxaq li naxyeechi'i aawe laj santiles, ut chak'e taxaq reetal naq arin wank li kixq'axtesi rix sa' qak'ab'a' re naq tqataw qakolb'al aawik'in. Chak'e taxaq xkawilal qach'ool xb'aan li tz'ejwal xkik'el laawalal, ut chonujaq taxaq rik'in li xloq'laj musiq', re naq junajaqo chi tz'ejwalej, junajaqo chi musiq'ej rik'in li Kristo li Qaawa'. Anxoxk'e taxaq cho'q mayej chi junelik, re naq tqayal sahil akusilal kochb'eeneb' li sib'ileb' ru aab'aan. Kochb'een li Santa Mariiy junelik tukix ut xna' li Yos, kochb'een San José li xsumaatin, kochb'eeneb' li apóstol ut eb' li xe'xkuy rahob'tesiik re xch'olob'ankil li yaal chawix. Koxb'eeneb' chixjunil li sant li too'extenq'a taxaq chi xtawb'al aawik'in laakusilal chi junelik. Nakatz'aama aawe, at Qaawa', naq li yo'yookil mayej a'in li na'ilok xtoq'ob'al qu, tixk'am taxaq tuqtuukilal ut kolb'a-ib' re chixjunil li ruuchich'och'. Chakawob'resi taxaq sa' li paab'ank ut sa' li rahok la Iglees aj numel sa' ruchich'och'. Li Papa Francisco, li ka'obiisp Rodolfo ut chixjunil li tenamit kolb'il aab'aan. Chawab'i taxaq at qaYuwa' li natz'aama rararokil molam a'in li xab'ok chaku, ut chach'utub'eb' taxaq chixjunil laawalal aak'ajol, li nake'chachot li nake'pukput yalaq b'ar sa' ruchich'och'. Eb' li qakomon li xe'k'aj xe'sutkiik, Alfredo Pakay Pizza, Alfredo Choc, Adelaida Tot Chokoj, Felipa Cacao Tot, Elvira Pakay Cacao, Imelda Pakay Cacao, Rodrigo Pau, Vicenta Pop Pau, Lorni, Marcela Bak Pop, Mariano Cuc Teyul, Victoria Pop de Cu, Lorenzo Che, León, Leonzo Che, José Caal, José Luis Pou, Alejandro Ac, Rosario Ac, Emilio Sacrap ut Claudia Maribel Bac Pacay. Ut chixjunileb' li xe'kamk sa' la wusilal chakuleb' taxaq sa' la nimajwal wankilal, b'arwi' wotz nakayo'oni tz'aqon sa' junajwa sa' la nimal la loq'al. Sa' xk'ab'a' li Kristo li Qaawa' li nakak'e wi' chaq chixjunil chaab'ilal sa' ruuchich'och'. Sa' komonil, xb'aan li Qaawa' Jesukriist, rik'in a'an ut sa' xk'ab'a' a'an. Aawe, aawe, Animajwal Dios Yuwa'b'ej, sa' xjunajil li Santil Musiq'ej, chixjunil li wankil, chixjunil li loq'al, junq'e junq'e kutan. Escuascuitzin li Qaawa' Jesukriist solo kocharrab'i chi tijo chiru li Qaawa' Dios. Jo'kan nala'o chi anchal qach'ool, tk'ayab'a li xk'ab'a' chi jo'ka'in. Choakolakta xakatkakua chirulinka us, uchaketa xagli tuktukilu silal sakayuam. Renak, tenkambirakorrikin lakusilal majok echik tomakok, uchokole chirulichajkilal. Nanakoibeni estimale xalik, likakua Jesucristo. At Qaawa' Jesucrist, laxayecha rebli apóstol lituktukilu silal tinkanaberikin, lintuktukilu silal tinkere. Maketa xak sa achol kamak. Chakeban sa achol y espabala santiles. Udjosha yechak, chaketa xakenak tokuan sa tuktukilu silal usajuna rucho lejil. La litio yoka tutkuana akuankil, junque junque kutan. Chicuanta xakerikin, listuktukilu silali kakua Dios. Cheque sajilechol, cheribirerib. Escuascuitzin, a'an a'in li xkarner li Dios, li nasach li xmak li ruchichoch. Us xarreel li bobileb chetzecankil li loqlajkwa a'in. Li li xkikeli kakwa Jesucrist, chinixkam sa li junelik yuam. Rik'in li musiq'anb'il loq'onin, li Jesus tixk'e qe xnimal ruxtaan li jwal aajel ru choq' qe. Re naq junelik tiqaq qach'ool sa' li qataqlankil, chinawink chirix xnimal xrahom li Dios sa' xyanqeb' chixjunil li poyanam. Naqapaab' at qanimajwal Dios, naq wankat tz'aqal chi yo'yo sa' li sacrament re li artal. Nakatqara chiru chixjunil li k'a'aq re ru wan qe. Ut naqaj tz'aqal aak'ulb'al sa' li qaam chiru li hoonal a'in. Ab'an sa' xk'ab'a' naq ink'a' nokooruhank chak'ulb'al jo' sacrament anaqwan, chalqat ta chi musiq'anb'il toj sa' xchamal li qach'ool. Ut jo' taxaq naq xatqak'ul rik'in laakik'el ut laajunxaqalil, naqak'e qib' sa' laawoq ut naqaj junajinkil qib' aawik'in. At Qaawa', maakanab' taxaq xnajtob'resinkil qib' aawik'in. Jo'kan taxaq. Kil qib' xk'ulb'al li xjunxaqalil li Qaawa' Jesus, yooqo chixsik'b'al li qab'ich naqataw sa' li perel 348. 151 li qab'ich. Tijoko. Chaoita musikla kusilalad kakwa, renarrikines kojlajik, kachol nashkesh kashlankualishosha, chorujanta estiuaminkili junajil, salarajum, sashkabali Jesucrist likakwa. A todos ustedes que nos han acompañado en esta celebración eucarística del domingo, los que están aquí presentes, los que por medio de la página de la Parroquia del Calvario se han unido a nuestra celebración, les deseamos un domingo lleno de la paz y de la gracia del Señor. Gracias al grupo de Guadalupe Satís por acompañarnos con su música, su canto y su servicio. Ese niño que está en la marimba es un prodigio, cuídenlo. ¿Ah? Hay pocos hoy día como él. Erikinata Shagli kakwa Dios. Sherrosoptesita Shagli Dios tiukwabej, li Dios kajolbej, uli Dios antil musikej. Li Qaawa' Dios taxaq chib'eresink ere. Kire li Qaawa' Dios, li qatz'aqonik rik'in sa' li nimla ninq'e a'in, yoko xb'antioxinkil re rik'in li qab'ich naqataw sa' li perel 186.